Mark chapter 3 verses 20 to 30. Jishu aina Beelzebul, Juitili ana shimni hawa. Gala mi jung na rakasi paita, Jishu na awisak ng tuping li pazarung kawai, atam la masampang ra tuwa. Ashi shimkun na bao ji kasha aina aho kui kawai bai. Kachui vang kala kajami ping na a bahaira dang zekawa. Jerusalem we aina gata ayan gatemping na ali Beelzebul na ngasodale gala kameo unawi bangship aina ana kameo ping ni kasham gashok na tahanga. Jaina jishu na atum ni hokwida janjam dwi in hanga. Gadhada sedan ni kasham shok by rokala. Ram jinga kai ngrok da mi jang le ngrok hai aka. Jigatha ram jima ban by maram. Shim kuri hi nga kai gazam hai aka manganing by mana. Sedan na akala da yang shim ngrok da nga kai gazam hai aka masang le la shiman haura. Kapag nga shimu jile ape apang makala brang laka mi kipa nakala awi shimli zangda awi ot mga pon kuirar mana. Kala pai aka nga pai kui pai. Kajangkat ina na tumni kahang na miwi nao mayara pingli mori saiko ru kala kajibat tui kamatui saiko ru piang mi pai sera. Ka mang la katara li kajibat mi ji piao kami masampang lak mara ka ji gadang makawai mori kayon na. Kajia atum na awi li magatar mang la zanga da hang hai rasai. Na kui kain tong sai ko li bar wi so kami ngasar no amen.